Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja roibar 17 tarík, 3 mac, 2019. Añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóboror surhí. Arkanor mazé Mogor fuainde doóñr daháiyoré dhahañthi goré Rohingya ókkolór dón sombottí. NCA habosor mazé sáin nógoré dé hátiyar dóijje dé tonzim ókkolóre cánti amonor mitinor mazé dhaháiye Bormar hókumote. Cóktor mazé Bormar militari de Arkan Armir dormiyanor mazé larái ónor zoriya Rohingya sair zon óiye zohómi. Hóboror húlasa. Marcor 10 tarík binná 10:30 bazedde hétunor mazé cókto thonor Teye Uum farar mazé Mogor fua añcthuwá doóñr sel loi aiyóre Teye Uum farar fuddháke Aikkafottí Rengun zade rastar fosíntí bilor mazé guru soradde Rohingya gura fuaindóre doóñr sel loiyóre maribóu hoiyóre dóñk diyóre 42 gurur zák uggúa kédai ligiyé goi dé hían zana giyé. Lésong hoóde fara híanor guru soradde Rohingya gura fuainde duñri aiyóre maa baforé hóbor diyé bar. Gurur girós ókkolé fara híanot asé dé murubbi ókkolóre dé farar zimmadaroré bisar diyé dé hére. Farar murubbi ókkolór fúañti farar zimmadare guru ókkolór lis banaiyóre thoónot asé dé fulic gáñthor mazé bisar dilé yó ehón foijjonto honókkada karwai gorí nuaiyé dé hían zana giyé. Héndilla yar age yó Teye Uum farar hámica Mogor fuain ókkol aiyóre bilottí guru sóol ókkol dhahañthi gorí ligil goi dé híinor fulic gáñthir mazé bisar dilé sóiyi sóiyi goríyoré fáisala gorí dito dé hían accíl. Ehón 6 din foijjonto ógiyé goi dé honókkan karwai nógoré dé hían farattí Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé. Héndilla fulic ókkolé karwai nógorédde híin Arkan Armiye fulic gáñthi ókkolóre hámla gorédde híanolla dhoóñraiyóre fulic ókkol Mog farar uzu nozadde híano hoiyé. Mogor fuainde guru sóol dhahañthi gorí lizar goi dé híin Arkan Armilla kúraf dala gorér bóli hoiyóre farattí murubbi ókkolé antas gorér. Héndilla Ratidhongor uttor sáidottí Rohingya fara ókkolor mazé Mogor fuain ókkol aiyóre dine fañssúa sóuwar dóre guru ókkol dhahañthi gorí liza goi dé híano zana giyé. NCA habosor mazé sáin nógoré dé hátiyar dóijje dé tonzim UWSP, KIO, PSC, SSPP, MNTJP, PSLF, ULA de KNPP tonzim híinoré NRPC r ofisottí Marcor 13 taríkor din cánti amonor mitin goríbolla dawot diyé dé hían hóboror mazé leikké dé mozin zana giyé. Giyói dé hok bosóror bútore cánti amonolla ham gorédde híanor mazé kamiyabi nófade hían ocánti óileyo héndilla cánti amon aníbolla ham gorédde hére Bormar militari ókkolé kucíc gorér bóli hoileyo kamiyabi nóde hían ar dhákottí militari ókkolé larái goríyoré insáni hók maçi goradde zulúm gorát asé dé híanolla cánti amon aníbolla kamiyab nó bóli hoiyóre yó hoiyé. Endilla larái zure zure soledde thaimor mazé cánti amonor mitinoré dhahaiyóre ham híanoré hól gorí faribóu dé hían kamiyab óibou bóli hoiyóre acá nogorér bóli hoiyóre Fortify Rights or tonzimor zimmadar Meste Yusemire hoiyé dé hían zana giyé. NCA r mazé sáin nógoré dé hátiyar dóijje dé tonzim ókkolóre cánti amonor mocuwaralla dhahaiyé dé hían becadiya maincé estekbal gorédde táileyo hókumotor torfottí cánti amon aníbolla kucíc goilleyo Bormar militari ókkolé larái ókkol gorát asé dé híanolla cánti amon aibóu dé hían biccác nolager bóli hoiyóre kessú decóitta ókkol decór bútotti dé baátti hoódde hían hóboror mazé leikké dé mozin zana giyé. NCA habosor mazé sáin nógoré dé hátiyar dóijje dé tonzim ókkolóre mocuwara goríbolla Marcor 21 taríkor din Naypyidaw asé dé NRPC ofisor mazé dolo óiyoré mitin goríbou dé híbar mazé hátiyar dóijje dé tonzim ókkolottí zimmadar ezzonor dé mimbor ezzon aá foribóu bóli hoiyóre dawatnama habos leikké dé híanor mazé hoiyé dé hían zana giyé. NRPC ofisor mazé mocuwara goríbolla aiyér dé hátiyar dóijje dé tonzim híinottí Marcor 22 taríkor din militari loiyóre yó mocuwara gorá foribóu bóli hoiyóre yó hoiyé. Militari loiyóre mocuwara goríbar age hóbor zana foribóu bóli hoiyóre habos híanor mazé leikké dé mozin zana giyé. Ehónor dóilla hókumote cánti amonolla mocuwara goríbolla dhahaiyé dé hían hókumot loiyóre mocuwara gorí baade militari loiyóre yó mocuwara gorá foribóu dé hían har monca hoói nofaré hén hoiyóre hólot molotot fori giyói bóli hoiyóre hátiyar dóijje dé tonzim ókkolé hoiyé dé mozin zana giyé. Zeén hoibóu hoók, NCA habosor mazé sáin nógoré dé hátiyar dóijje dé tonzim ókkolóre mocuwara goittóu dhahaiyé dé hían yián decóitta ókkole thaim híbar mazé hátiyaror abas nofúnibolla. Ar héndilla cánti amonor mocuwara gorédde híba muúnti aiyédde búthor mazé bút faibolla noó buli hoiyóre, búthor mamalagán cúndor gorí ói zaibolla acá gorér buli hoiyóre dua gorédde híyan hókumotor torfótti hoiyé dé híyan mozin zana giyé. Arkanor mazé Bormar militari de Arkan Armir dormiyanor mazé zure zure hámica lorai ókkol soli aiyér dé hére. Marcor 16 tarikor din raitta Cókto Thon hoó de híyanor Góundum Fara hoó de híyanor dhake Arkan Armi de Bormar militarir dormiyanor mazé lorai ókkol zure zure soillé dé hére. Bormar militari ókkole dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol estemal gorónor zoriya Góundum Farat asé dé Rohingya sairzonottí guli gula foriyóre becá-becí zohómi óiye dé híyan hóbor faa giyé. Zohómi óiye dé hére bútotti Rohingya ekzon zan basibó né nobasibó dé híyan hoói nofaré dé híyan ocántir hálotot ógiyoi bóli hoiyóre elakar Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé. Bormar militari ókkole boro boro átiyar loiyóre hámla gorónor zoriya Rohingya sairzon zohómi háiye dé híin. Ek lombóror mazé Abdul Amin, boc 55 bosór. Dui lombór Muhammod Rofik, boc 17 bosór. Tin lombórot Dola Miya, boc 13 bosór. Ar ekzonor nam aijjó foijjonto zani nofari hén hoiyóre elakattí Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé. Aijjar añárar hóbor óiye dé eddúr, añárar hóborgín fúinno dé híyanolla bicí bicí cúkuriya. Ar añárar hóborgín aró saitó mone hoilé APN YouTube channeloré subscribe gorí dhákotti asé dé bell icon híbayó sibi do. APN or hóbor iín oinno uggúa Rohingya báiyor hañsé yó foóñse fán share goríyoré dhákotti asé dé like or button yó sibi do. Ar añárar hóboror mazé honókkan golti solti óiye dé óile comment section or mazé aiyóre hoibá dé híyan acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.